And unfortunately ibandla nalo belingazange livuselelwe noma livuswe ukuthi liyamukele the pace yalomlilo ozayo. And please, please, everywhere you listening, you watching, repent and walk away from all these things, because now sesiyalazi iqiniso lalezi zinto zobumnyama. And lo mlilo lo ozayo, akekho umuntu ozokhona ukuvimba. Abantu abathakathayo nezangoma, yonke into lapha ngaphandle, abayeke ukuthakatha abazalwane. Do not touch the anointed of God. But you are what you eat, and it is true, you are going to be what you eat, even at night when you are asleep. So it is a very, very bad dream. And then that dream also extends the evil usage. Linika usathane more authority to use you at night. They can use you in many different ways, the evil spirits. And then the last one I've already touched, ukuthi kusuke kuvuselelwa. Ungakandluli lapho, baba. Yes. Uma uphupha uzenzela wena ukudla, kunguwe okwenzayo ukudla. Yes, angithi lapha ephusheni kumele uvume wena ukudla, ungawukhuleki once. Abazalwana beve bevilapha, abazalwane bakuthandaza kayi-one. Angithi singakaba abazalwane, sasiye ey'nyangeni, zisinikeza ibhodlela lokuthakatha inyanga, sithakathe kayi-one, sibone kwenzakala le mikhuba le ebisinika. No, now la is our life that we live by. And make sure your relationship with the Holy Spirit is alive. Make sure ukuthi you live by the word of God. You can't be umzalwane, ukhuluma lokhu, but uphila enye impilo now. Yo mfana, kushaya i-stress. Ngithi ngizoqala i-episode, but yo, ngiyabona i-stress sengibambile. Endlini kuphele yonke into, kuphele ushukela, imoto impela yepetroli, ingane angazi ukuthi ngizoyinika imali yokukhera, ngizoyithathaphi. Yo, isimo siyabheda ndoda, umuntu uzohola nini la? Yo. Yeah, hey, life doesn't wait for payday. That's why Jojo Finance offers fast, affordable short-term loans from 100 Rand upwards. Ah, mfethu. U-serious ngalento? Yeah, you simply provide your ID, latest payslip, and a 3 months bank statement. The approvals are quick, interest rates are low, and it's a simple process. Manje awusho mfana, ba-registered benga singabathemba abantu abanje? Jojo Finance is NCR approved. So now what will happen, a credit assessment will take place to determine your approved credit limit from 100 Rand upwards. The normal results will be shared with you before any agreement. So bese batholakala kuphi labantu, or mhlawumbe ngakhona ukubafonela? You can visit them on shop number 23, Brown Building, 10 Paul Kruger Street, Bombela, or call them on 079 875 3876. Hayi, yabona-ke laba nkalakatha, ngiyabafonela. Oh mfethu, ngidinga imali. Welcome to the Dobe Show. Of course, I go by the name Christmas. You already know I'm doing the best show, even James knows. Today's episode is sponsored by Jojo Finance. Yeah, thank you so much to Jojo Finance. We really appreciate it. If you're looking for a micro loan, just contact them. Their details shown in the adverts. So thank you so much. Otherwise, yeah, it's the time. It's God's time. James will agree. I'm doing the best show. Even James knows. James, lithini ixesha ke ngoku? Hayi, ngiyavuma, ixesha likaThixo. Hayi, sivakashela abafundisi today. Yabona, today abafundisi kuphela. Sibaphethe bonke. Yabona, hayi. Abafundisi abakhulu baphethe bonke. Kumnandi, yabona, ngizizwa ngisafe. Usekile. Yeah, kusekile, yeah, yabona nje nginethezekile. Hawu, siyabonga James, man. Hayi, we on grace, madoda. Hayi, sibuya kwi seke senze live baba uNtuli laphana enkonzweni yakhe, bengihambe nogana. Hayi, ngibukile, yes. Ngilo ngibuka lapha efonini. Hayi, nothi umsebenzi omuhle lapha, baba Mthuleng. No, Bona praise the Lord. kugcwele, hey, umsebenzi omuhle kakhulu. Yeah, hayi, sabonga kakhulu baba uNtuli, nasiphatha kahle. Ayisadla umngani wakho ndoda esedla inyama nesikhumba namathambo. Ngithi ngiyamkhuza abhonge into engekho. Ngiyakutshela ukuthi wena awudli lapho. Wawungathanda ukudla, ndoda. No, eish, angazi wena. Chris, ndoda, kahle. Hayi, uwaste ukudla. Yo. Hayi, uwaste. No, angazi Hayi, yazini inkinga yami. Hayi, uwaste. Yonke indawo la siyakadla umuntu. Bengitshela uJames la, ngithi bhek bhek, uyawaste. Thenga ukudla, udla ngathi Bambi Nesikhumba uyayeka. nesikhumba se-KFC sidliwa nguye, isikhumba sami sonke. Ngathi uyangibuka. Mhla ke ilanga ngaPetrisa kathi safuna ukumlanda, vele ngisidle. Umbuke kabi. Siyasidla isikhumba. Otherwise tata, ngixelele mfowethu, lithini ngixesha kukho. Lithi phinga tsachiritsi. Amen. Ya, ixesha likaThixo. Yabo, siyabonga, siphethwe abuntuli. Hayi, ngifuna ukusho lento lena, babuntuli, njengoba si-streama laphaya. My highlight was athi ngicale la, ngigcine kudala esontweni, babuntuli, ne. Yazi, uma ngiphuma lapho bengikuthi kuya ukuthi ngibuye esontweni, bayangihleka. Mara i-highlight yami, it was when la I think iphathe deliverance la, so utshela like so coach or angazi ukuthi usho ukuthi sithi. Oh Jesus, yes. Manje Oh. senzani lapha? Yeah, the chant. Last year. The To chant. command, I think. I'm a chant. Yeah. I'm a chant. Yeah. That was my highlight. Oh, And, praise the Lord. and Praise the Lord. Ngizothini, bengiyifila. Oh, praise God. Yeah, Oh, praise bengiyifila. God. Yes. Okuyi-highlight yami of the day leyana. Oh, Jesus. So and bengichoma vele noma ngifike la ekasi, bathi buya, ukuthi ngibuye esontweni. Oh, praise the Lord. Oh, praise the Lord. Bangihleka, bathi ngizodlala. Yes. Oh, Jesus. Bathi kuphi esontweni, ngithi emthombo wolwazi, ngithi bazobheda. Ne. Yeah, but yeah, that was my highlight, bawuTuli. Siyabonga. Yeah, I think sizoyenza eziningi. Ama-stream amaningi, siyafuna ukuthi nabanye abafundisi abanye abazoba nazo iy'nkonzo bengasicontacta, besho ukuthi, "Hayi Chris, woza uzostreama." Cha, akukhokhwanga imali, siye size nje sifike sistreame, abantu bengabe sebethi, "Hey, kuyadura." Siyeza nje sifike sistreame, Praise siyihambele. So Praise yeah, God. ku-free. Uyasifonela ukuthi, "Chris, bengicabanga ukuthi izani nizostreama i-service yethu," then we will come. So it's free of charge. We just come and we stream and we go back. So yeah, Aganda, today we're talking about dreams, right? Dreams, and again futhi itopic engiyithanda because mina I've been struggling with dreams, Dreams. since I've been struggling with dreams. Sometimes I Google, yeah, but I think maybe khona engizoyifunda from That's kuyo, true. Mntuli, yeah. Let's get into dreams then. If you want to advertise, our banner shows up, as well as if you want to hire the studio, our prices shows up. Thank you so much to those who are booking the studios and who come and advertise with us. We really appreciate it. It helps the podcast. So thank you so much. Babuntuli, asingene odabeni. Sicela ubingelele ababukeli emakhaya bese singena futhi endabeni. Oh, praise the Lord. Ngiyabulisa emakhaya. Ngiyabingelela in the very mighty name of Jesus Christ of Nazareth. And we thank God kakhulu ngaleli thuba uNkulunkulu asinikeza lona to come together, to also come to the studio. Amen. Ngizocela sigobise namakhanda, sikhuleke. Nkosi yokulunga, Jehova mnizi nomhlaba, unguNkulunkulu wezimangaliso, unguNkulunkulu omuhle Baba, unguNkulunkulu ofanelekileyo. Ngaphandle kwakho Nkosi ukuphila kukho. La Nkosi yokulunga esingenzanga khona kahle, nala okungenzakala ukuthi sonze isono phambi kobuso bakho, sihlanze Jehova, sithethelele Nkosi yokulunga, sihlanze Nkosi yokulunga ngehyssop ohlanze ngayo Nkosi yamakhosi, the King David. We come, O Father, before you, O Father, this morning, taking our rightful position, Father, that you must lead us, O Father, that we may follow. Let it be, O Father, that your presence, Baba, ibe khona la studio. Let it be, O God, that each and every word ezokhulunywa la studio namhlanje, Nkosi yokulunga, be led by our Lord. Let the wisdom of the Lord be upon Baba, ababukele emakhaya, and the understanding and the opening, Lord, of spiritual ears and spiritual eyes. In the very mighty name of Jesus, Lord, we bind every evilness, every assignment of darkness, everything, oh God, that has been, oh Father, manufactured, oh God, in the marine kingdom, and everything that has been manufactured in the spiritual realm. We bind and destroy once and for all. We are not in the level of those things. They will never have any authority upon the church. In Jesus' name, Lord, we pray now and forever. Amen. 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 Siyabonga, Baba Ntuli. Amen. Amen. And today, last time when we were together, we touched a very, very sensitive teaching, yama dreams. But before we go there, ngiyabingelela futhi one more time emakhaya in the mighty name of Jesus. And thank you so much, Bangcwele, for coming. Enkonzweni ebise Dobsonville, it became a big blessing to us, to many abazalwane all the way. From Pretoria, from Durban, from Cape Town, Limpopo, many different, Gauteng, and many different parts of our country. We thank God so much. We also got laphana ku-streaming khona abazalwane bakwamanye amazwe nabathi bebhekelile, then they were very much touched. And then thank you so much. Thank you also for iminikelo. Siyabonga kakhulu, siyabonga kakhulu. We won't hide this, njengoba sihamba iy'ndawo nemisebenzi esiyenzayo, also caring for the needy. That is so very much helpful. May God bless and increase all of you. May God, the scriptures be fulfilled in your life in the mighty name of Jesus. Siyabonga futhi nakubazalwane ade beyibhekelile besemakhaya bangazange baphumelele. Thank you so much for taking your time to watch the work of God. Thank you so much. It goes without saying, ke siyabonga nakunina Mr. Chris, the crew, ukuthi you also dedicated your time ukuthi nibe kanye nathi in Dobsonville. We thank God so much. We thank God also ngey'nceke ezibe khona. The work was wonderful and we look forward to do the work of God in all the time. We are living in last days. No, So it's very important. Siyabonga kakhulu, Siyabonga. baba Mtuli. Yes. Ake sibonge nathi siyi-Christ Network, siyabonga impela abantu abaphuma beza basho ukuthi hayi madoda, siyawubuka umsebenzi wenu. Basikhuthaza kakhulu, siyabonga, siyabonga Jesus, kakhulu. Praise the Lord. Praise the Lord. And then kunabazalwane calls. Please, si understand makwenzakalile, but I thank God so far. Not even one call engakaze ngiyiphendule. Ama calls okwenzakala ngene ngingene chance, I definitely come back kulabo bazalwane abasuke befonile and singayithathi personal. Makwenzekile wamfonela umfundisi mhlambe ngo-10 kanti umfundisi mhlambe kukhona la committee khona ngaleso sikhathi, I will always come back to you. And thank you also for imibuzo, abazalwane bayafona babuze wonderful questions. Eminye yawo I will bring them so that nabanye abazalwane, because the question imzalwane isiza nabanye Abanye abazalwane in other places, so siyabonga kakhulu. We also Banokungihlupha nangenamba yakho kakhulu, ngicela uphinde uyisho ngoba sisaqala episode khona bezoyitholela yona. Oh, no problem. 071 5888 670. 071 5888 670. That's my direct line. Now, we also love to thank God as God eqhubeka enza umsebenzi wakhe. Sine branch yokuqala bathe baba usibulise nawe useGoli ngelela ngasizwe. They are in Durban. Yes, and then we thank God. Durban is a very, very big place. We thank God, but with this very first branch in Durban, kunendawo kuthiwa iKangcolosi. Ngiyabona. Yes, yeah. Then we got service yokuqala nje be on Sunday, and we thank God so much. And nabazalwane bonke, I won't be able to call on name by name, and I yes, yeah, I love all of you, and I trust God ukuthi we will come to your area one day to do the work of God. The work of God is that abantu all over the world, till the ends of the earth, basindiswe. That's the work of God. That's the only thing esihlalele la emhlabeni so far, and to also wait for the coming of Christ Jesus our Lord. So we must wait for him in doing what he instructed us to do, to preach the gospel to the lost. So siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Now today Ngenzela itiye ngizokukhokhela. in Ngenzela itiye ngizokukhokhela. In the last episode usigcine la ngizobuya to do a dream more in dreams. Dreams are very, very deep. They are so huge, it's hard for us to cover all of them in a short space of time, but we trust God today we're going to cover as much as we can cover. I also pray now that uNkulunkulu asinikeze a chance to also that I may also share a prayer ezosiza abazalwane to get their dreams right and to also bring forth the presence of God in their dreams. That prayer, I wrote many, ngathi some pages I was writing in big so that mangifunda kuzoba lula ukuthi kusheshe kuzwakale. That's a wonderful prayer. Now, talking about prayer, please, i-prayer deliverance le efundiswa abazalwane ku-episode that esayishoota that other side, please. Abazalwane bawabuke wonke ama-episode. There is an episode la engichaze khona. The three sevens, the three sevens. It also related, it was revealed also to Daniel nge-21 days. Hayi ukuthi 21 kwaqondana nje, kwakungaba nawo 22 noma ku-23. No, 21 was set by God because 21 forms three sevens. So kuleya prayer, please, i-7 days yokuqala, you take that prayer full 7 days, because abazalwane bafonile, bakhuleka 2 days, 3 days, bangifonele, "But baba, we are set free, I'm delivered, everything is right," and all that. No, it's true kona, but don't rush. Isenzela ukuthi ungalokhu ugidagida endaweni eyodwa. I-deliverance must be done, and these things lezo deliver kuzona, you must not be found next month or maybe next year or 2 years or 3 years to come usastrugglisha with those things. So i-7 days yokuqala, you will be led by the Holy Spirit of God. You will take a half day fast, 6 to 12 or a 6 to 6. The Holy Spirit of God will let you know ukuthi uthathe half day or i-6 to 6, and you do that prayer every day, 7 days, and then the next 7 days you do that prayer and kakhulu ugcizelela kuleya part leyana esibili ye-prayer, when you destroy the things of the devil and taking back everything that belongs to you. And then the last seven, I'm telling you, last seven vele i-obvious, izobe i-automatic ukuthi the Holy Spirit will also lead you into giving praise to God for the victories, because ibandla lidinga ukuthi li-understand lezi zinto for the victory of the church. Ibandla, as I've said last time, when Christ came, the church was still good. He came to set us free. We are set free, but we must be taught ukuthi what are the things esinama-rights okuzenza, iziphi futhi izinto ekumele sizenze. So that prayer is a three sevens that will be equal to 21 days. Now you do that, and I'm telling you, you will never suffer again of the very things of the previous times. And then, but again, in a week or two, even after 21 days, the three sevens, in a week or two, 2 days, one day in a week, ayenze phela i-prayer. Get used into praying. I-prayer kumele ibe burden kubazalwane. I-prayer kumele ibe life abazalwane abaphila ngayo. So that prayer is very, very powerful. Abanye abazalwane in one day beyikhuleka, they've been calling us, giving us results. So three sevens. Three standing for a resurrection of the things, and seven standing for the perfection of the things. So do three sevens, and then that last time abazalwane abazange understand kahle abanye, and then do three sevens so that you do the complete work. Now today ke nayi kodwa enye into, even before singene kuma dreams. Please bazalwane, singathuli. Kujwayele ukudeclare. Mawuvuka ekuseni ungakaphumi embhedeni. Hayi, musu ukuvuka uvukela ifoni. Through the night bekwenzakala izinto eziningi. Mawuvuka ekuseni kusho nje futhi ungasabi ukuthi lolu suku usuku likaNkulunkulu. And mina njengoba ngivuka mina, I'm sealed by the blood of Jesus Christ of Nazareth. And there is no weapon forged against me that will ever prosper. Ama curse akade ekhulunywa ebusuku over my life, ayikho neyi-one ezohlala emzimbeni wami nasempilweni yami, even in my soul. The assignments of evil, not even one that will ever get any right in my life. I mean, those things are free. Zisho ungakehli embhedeni. Khona izinto eyisethwe, kusho ukuthi amadimoni akhohlakele kakhulu. Kunezinto eyisethwe ukuthi what are the, even abathakathi, what are the first words ezizophuma emlonyeni wakho? The first words eziphuma emlonyeni wakho ziyaba futhi i-doorway yokungena kwama-curses akade ekhulunywa over your life when you were asleep, because sometimes abanye abazalwane bayavuka babheke ifoni, igama lokuqala elizophuma kuzoba i-complain, hey, yeah, and all the kind of thing, all right? And then those words, they open doors for the things that set you by evil spirits. So the first words in your mouth, you must be careful what you speak or what you talk, in the words that come out of your mouth. Why? Because yiwo lamagama azo-arrange lonke usuku lakho. Are we together there? So please sikwenze mawuvuka nje kuseni ukusho lokuthi lolu suku lwenziwe uNkulunkulu and I'm sealed by the blood of the Lamb. Njengoba ngeliqala ngiyoze ngivala amehlo ebusuku mase ngiyolala kungekho ngisho eyodwa iplan kaSathane ezophumelela kumina, then that day is sealed. And ukusho futhi ukuthi I seal this day by the blood of Jesus Christ of Nazareth. Those things kumele sizijwayele zenzakale njalo, because we're always on a surveillance. The monitoring spirits zihlezi zibheka abazalwane ukuthi siyithola kuphi opening and all the kind of things. So it's very important. So those things kumele abazalwane bazenze all the time. It's very important. Now before siqale-ke ama-dreams, ngizocela sivule. Incwadi yama Revelations chapter 21. Revelations chapter 21. Yes. Revelations chapter 21. So funda ivesi eli-1 lapha. Only verse 8. Verse 8. Okay, Revelations 21 verse 8. Yes. Ithi, "But to the cowardly and unbelieving and abominable and murderers and sexually immoral and sorcerers and idolaters and all liars, their place will be in the lake that burns with fire and sulfur. This is the second death." Amen. Read again, Ekanda, first line. But to the cowardly. But to the cowardly. So now, uthi uNkulunkulu igwala ngilifuna noma ngilibone. Ilizwe libalwa nani ligwala? Libalwa nababulali, libalwa nabantu, and ekugcineni athi uNkulunkulu igwala ngeke lize lingene, sorry, ngeke lize lingene. No. Igwala lizojikijelwa nabo bonke lababulali nabenzi bezono ne-immoral behavior and all that kind of thing into the lake of fire. Igwala. So akumelanga. The word of God says we are not filled with the spirit of cowardness, timidity. We are filled with the spirit of sound mind. Sigcwaliswe ngomoya oyingcwele, umoya wamandla. So abazalwane, please, ubugwala, after all, ifear vele i-opposite ye-faith. So you can't be a fearful, loaded with fear, umzalwane, and then bese uthi une-faith. And more than that, fear is the platform of the devil. That's where the devil lives, and that is his life. USathane uyisidalwa esinovalo kunazo zonke idalwa emhlabeni. Ever since axoshwe ezulwini, he was caught by fear. So that fear must never be found kumntwana kaNkulunkulu. So you see that verse is very important. Babalwa kuqala amagwala, kuthiwa the cowardly. Akubalwa even ama-murderers. Kubalwa the cowardly. So uNkulunkulu, please, kukona konke umzalwane, we are only having the one right to fear God, only God. And then the rest of the things we need not to fear. Right. Let us go ke kuma dreams, and ngifuna si understand ukuthi iyenzakale kanjani lento. We remember i-damage eyenzakala in the Garden of Eden. So ever since that time, uSathane uzamile uku-infiltrate. uNkulunkulu mayethi inzalo yowesifazane izohlafaza ikhanda lakho. Ever since that time, uSathane, he took it to himself ukuthi acorrupte inzalo yomuntu noma corrupte a human being, so that leyo nzalo mayifika lezofahlaza ikhanda lakhe ibe ine DNA yakhe uSathane, so that uSathane thought ukuthi that will make it impossible for leyo nzalo yowesifazane ukuthi ihlafaze ikhanda lakhe uSathane. Are we still together, Mr. Chris? Praise the Lord. Now these things ke, uSathane worked so much. Mawufunda in the Bible, in the book of Genesis, bazofunda bazalwane emakhaya, chapter 6, lithi iBhayibheli, iBhayibheli lesiZulu lithi amadodana kaNkuluNkulu ehla enza ubudlelwane namadodakazi abantu, and then baba nabantwana, and then those were giants. And then the English Bible lithi the Raphael, yes, yeah, Nephilims, yes, Nephilims came down. Leli gama elithi Nephilim, leli gama elithi Nephilim, igama lesiHebheru elisho fallen angels. So those were demons ehla vele that time, nangaleso sikhathi ehla ezongena kubantu, enza the intercourse with people, ayenzela kona ukucorrupta the seed le yowesifazane ezohlafaza ikhanda lenyoka. So he's been working yeke uSathane high and low, no rest, ukuthi acorrupte umuntu in many ways. Now today, as we go to dreams, we're gonna see ukuthi uSathane lescam kudala asakha, kudala asiqala, and then kwafika ikhathi kubantu la kuthiwa khona amasiko nama culture, nani nani, all those things. USathane caused those things ukuthi zihambe in line nescam sakhe to corrupt umuntu. Now as a result ke, that is why now umuntu mayebhekile emini, uSathane is against umuntu, noma elele ebusuku, uSathane is doing everything to destroy, or rather to corrupt a human being. Now ngenzela ukuthi ngitoucha these parts so that sizo understand laphana kuma cultures and all that kind of thing, kuyaphushwa laphana ebusuku, abantu bayaphupha, kuba nama dreams and all that. But now lama culture lawa athe lezi zinto kuthiwa amasiko ney'nkolelo ey'khona, zathi mayiqala lezi zinto, bebengazi abantu bakudala, they became the roadway. to make it easier for the devil to continue to corrupt people out there. So now lezi izinto kumele zi-understandeke, in as much as abathakathi nezangoma, right, babengazi nakudala, abantu bakudala, people were initiated to these things be unaware. But now, manje kulamalanga, njengoba izinto seyivela, amaqiniso ezinto zivela, I would love to warn them, I would love to warn them. We have seen them beguquka, berepenta, bamukela uJesu, izangoma nayo ney'nyanga and all that. I love to warn laba abasele, kunomlilo ozayo. Lo mlilo, umlilo oyisimanga. Kunomlilo ozayo, and lo mlilo lo, well, on the other side, the Lord, uNkulunkulu akajabulile ngokuthi these forces zithathe advantage of the church. Akajabulile uNkulunkulu ukuthi ama devil worshippers angene, ephume emabandleni, nabathakathi ney'nyanga nezangoma, kuthakathwa abazalwane and all that kind of thing. The word of God says, "Don't touch my anointed one." Ayiwona abathakathi nezangoma nabo bonke abantu bemikhuba out there ukuthi abangabathakathi abazalwane. Kuzoba buhlungu ngoba lo mlilo ozayo ngeke sikwazi nathi ukuthi siwuvimbe. I may as well say also, nabo abantu nje bebodwa, ubuthakathi kumele kuphele kwimiphakathi esihlala kuyona, nangale kwabazalwane kuphela, but kwimiphakathi esihlala kuyona ubuthakathi kumele kuphele, abukho kwiplani likaNkulunkulu. We've just heard recently kukhona nabandizayo. Siyazi nakudala babendiza ngemishanyelo, ngama-stick wamentshisa abanye, ngamakhaphethi, ngezinkwa and all the kind of thing. I love to warn those people. In actual fact, right now, in the mighty name of Jesus, I declare the fire of the Holy Spirit to run through each and every household in South Africa and destroy those altars of darkness and everything of evil that has been built by the devil in the blindness of our people. I declare that fire, and it is true that huge fire is coming. And for your information, Mr. Chris, the fire is already blazing. UJesu mayifika in the book of Luke chapter 4, in actual fact chapter 12, chapter 12 49, uthi uJesu, "Ngizile la ngizobasa umlilo." Bese ethi uJesu, "How I wish ukuthi ngabe ngcono lo mlilo usuyavuthwa, uvutha amalangabi." That is 2000 years ago, plus 2000 years ago. Now today, as I'm warning these people, umlilo vele manje usekwelinye izinga, and unfortunately ibandla nalo belingazange livuselelwe noma livuswe ukuthi liyamukele the pace yalomlilo ozayo. And please, please, everywhere you listening, you watching, repent and walk away from all these things, because now sesiyalazi iqiniso lalezi zinto zobumnyama, and lo mlilo lo ozayo akekho umuntu ozokhona ukuvimba. Abantu abathakathayo nezangoma, yonke into lapha ngaphandle, abayeke ukuthakatha abazalwane. Do not touch the anointed of God. And it's gonna be very much bad because, like, sekwenzekalile ukuthi kucatshangwe ukuthi ibandla ibhola lokudlala. The devil worshippers, I warn you as well, stop trying to get in and out of churches. Stop trying to fulfill these instructions that you've been given by the devil, because you're going to regret the day you were born. Umlilo mkhulu kakhulu, and as uza umlilo, even now I declare that fire taking place right now as we're watching. There is no home, there is no house yomzalwane ezohlala amadimoni, in the very mighty name of Jesus. Now these things again, they're very important. Now in dreams then, at night, the devil takes those chances, and today I'm going to explain everything ukuthi kusuke kwenzakalani laphana ebusuku mawusuke ulele. And please, abazalwane, check everything with the word of God. Check everything, even the dream that you've dreamt. Check with the word of God ukuthi izwi likaNkulunkulu, leli phupho engiliphuphayo nje, izwi likaNkulunkulu lithini ngaleli phupho. Check everything. Check also even yourself as a child of God. Check yourself, check your life with the word of God, and check your feelings with the word of God. Imizwa yakho, into efunwa imizwa yakho, sheshisa ugijimele ezwini ukuthi izwi likaNkulunkulu lithini ngale mizwa enginayo manje. Is very important. Why is that important? The word of God ilona elidesigne umuntu. Umuntu is a very, very deep creature. Umuntu is ahead of himself. Lo Mr Chris, ngibona nje manje. You are ahead of what you understand yourself to be. Very, very ahead. Why is that? UNkulunkulu mayedala umuntu uthi asenze umuntu ngomfanekiso wethu, asifuze. Ukufuza uNkulunkulu is very deep. Ukufuza uNkulunkulu cannot be understood by the mind of a mere man. You need the word of God to understand such things. Now, in every dream that we see at night, everything that are revealed at night, please check those things with the word of God. Are we still together, Mr. Chris? Now we're going to go straight to our interpretation of dreams. Yeah, due to time, senzela ukuthi I'm praying, as I said, ukuthi okungenani episode yanamhlanje, I know ukuthi ngeke sikwazi ukucover everything even today, but okungenani i-prayer le abazalwane kumele bayenze emakhaya babe nayo. Ngizothi noma ngibuya kwamanye ama-episode ngamanye ama-questions and dreams and all that and visions as well, kodwa abazalwane le prayer babe benayo ekhaya beyikhuleka, and then I will ask you ukuthi uyibhale phansi this prayer ngalesikhathi ngizobe ngiyifundisa when the time comes. Right, let us go straight to the meaning of dreams, right? Kunamaphupho, last time I said kunamaphupho ama-traditional dreams and kunamaphupho are-cultural, aphushwa yibona bonke abantu. Mawuthi uxoxela umalume wakhe athi, "Hey, lelo phupho mshana lalingihlupha nami ngisakhula, and even the last month ngiliphuphile, nomkhulu wakho lelo phupho lalimbambe kabi." So usuyabona ukuthi it's a generational dream, i-dream yala ekhaya ekumele iphushwe ibona bonke abantu bala ekhaya. And then lamaphupho ke mayephushwa kunezinto lamaphupho azenzayo ezimpilweni zalabantu abawaphuphayo. Now, iphupho ke lokuqala, we're going to try and cover as a few just basic lezi ezaziwa kakhulu. Kunephupho lokudla, abantu baphupha bedla ebusuku mabelele, badla impela, omunye adle, uma uphaphama lapho uzwe ukuthi usuthi phaphama ephusheni, adudle ephusheni, uzwe ukuthi uma uphaphama uzwe ukuthi, "Hey, ngigcwele lesi." Uyaphupha kodwa ulele, mase uphaphamile usho ukuthi some other believers bangifonela bathi, "Baba, mina mangiphaphama ngizwile ngathi kusakhona into esehla la emphinjeni wami engikade ngidla at night." Now it's so important. Now ukudla ke ebusuku, nazi ke izinto okuchazwa ezichazwa iphupho lokudla ebusuku. Number 1, abekho abantu abaphakelwa bengeyona ifamily yalapho. So you are a family, you are in a setup of a certain family in the spiritual realm yalabantu abaphakelwayo. Mangeyona ifamily, you are in that kune scheme vele nayo igama lakho nawe ukhona lapho kulabantu abaphakelwayo ebusuku mabelele. So it's a very, very dangerous thing. So that is number one. Number two, ukudla lapha ebusuku, usukudla amanyala vele ebusuku. Mawusuke udla, usuke udla the mixtures of evil spirits and the foods ezikhulunyelwe nokudla okuqalekisiwe, nokudla okuzoqiniseka noma okuzovuselela i-covenant over your life, izivumelwano zakudala zasemandulo. Ngalesikhathi usuke usuphupha udla, kusuke kuvuselelwa nalezo zivumelwano. Why? Because uphupha udla also fall under lamaphupho okuthiwa ama-generational dreams. Ekhaya uma uxoxa ukuthi ngiphuphe ngidla, akekho umuntu ongaxoxa ukuthi, "Hey, nami nobani wakwaphupha," and all the kind of things. So it's a very, very dangerous dream. It's not a right dream. And then ngalesikhathi ke udla, I've said this last time, kwi coven, kwi room noma kwindawo la okwenziwa khona ubuthakathi vele, ama plate ayakhishwa kwamanye ama coven, ama plate anamagama abanikazi bawo lama plate lawo. And then ngalesikhathi izithelwa lezi zinto zithelwa vele zingekona ukudla lokhu kufanele ukuthi idliwe umuntu. Those are mixtures of evil, those mixtures. Remember ukuthi ukudla, sometimes baye baze basho bathi laba abantu bempilo nje, physicians and all that, bathi you are what you eat, and it is true. You are going to be what you eat even at night when you are asleep. So it is a very, very bad dream. And then that dream also extends the evil usage, linika usathane more authority to use you at night. They can use you in many different ways, the evil spirits. And then the last one I've already touched, ukuthi kusuke kuvuselelwa. Ungakandluli lapho mntu. Yes. Uma uphupha uzenzela wena ukudla, kunguwe okwenzayo ukudla. Yes, angithi lapha ephusheni kumele uvume wena ukudla. So now the evil spirits. will perform that, as in like is what you love. Even ingenziwanga uwena, kuye kwenziwe umuntu omaziyo. Uma umlele nje imphupho ebusuku, hawu uma, hawu nangu uma ayiphethe i-tray, hawu ma, hey, asidleni bantu abami, right? Ama-evil spirits asuke efuna ukuthi your soul ivume ukuthi idle, because mangase ngempela kuqhamuka idimoni neplate lokudla elimnyama lithi, "Hey, ungevele ngeke udle, ungazama ukubaleka, unganqaba nokunqaba, ungaphaphama futhi usho ukuthi hey, kunesilwane bese ngilethile iplate la." But it is true ukuthi izona vele iy'lwane ey'suke zilesa leyo kudla. It's a very dangerous And thing. Uqinisile, last time, maybe 2 weeks or 3 weeks back, ngaphupha ngathi umuntu ungifaka inyama ngenkani emlonyeni. Thank you very much. Kusho ukuthi ngaphaphama nganoma Kwi-process leyo nje, yes. Process leyo, but because ayingihama then ngithi ngaphaphama. Waphaphama, yes. Now that's number one. Number two, ngalesikhathi kuyadependa ukuthi la amadimoni noma labo bathakathi basuke besebenza kiphi level, okanye lawo ama-devil worshippers. Abanye vele bayafika, ngithi bakade beshera, namanje bayashera, bayaphuma emzimbeni ahambe afly. Abanye baflya bephumile emzimbeni yabo, abanye baflya ngemizimba yabo. So abanye vele basuke befikile vele kuwena ulele ebusuku vele kwangampela. Abanye vele basuke bekufeeda vele ngaleso sikhathi leso ulele wena, basuke bekufeeda or literally in a spiritual realm. Abanye babo, abanye bakufeeda bela abakhona, bakubize nje amagama akho and all the kind of thing, and then the evil spirits, they will bring those trays to where you are. And those spirits, they work with monitoring spirits, the spirits that monitor your life throughout the day, even at night. So now eating, ukuphupha udla is no go. No, that you must understand. Noma, sorry, noma ngabe kuthiwa ukudla okunjani, noma is your favorite food, amadimoni ayazi nayo favorite food yakho. Ayakwazi ukuthi amanipulate these very filthy things asuke bekufeeda zona. Lezi zinto osuke uzidla akuyona nanenyama leyo, inyama ezinyama yangempela is all filth and the things abafuna ukuthi ube yilento oyidlayo. So uma uvuka ngakusasa, uma uhamba wenza izinto zakho, vele lokudla kunephunga lako wena ongali-understand, ongalizwa. In places where you go, amanye ama-spirits owafica lapho akuconnecta kuwena with those foods osuke uzidla ebusuku, and then that the food is a no, right? And then even when you, I'm going to talk about how do we deal with stopping those dreams and all that. Yiyo le ngithi ngirashele kuyona ukuthi okungenani kuyo episode namhlanje, ukuthi noma kwenzakala ngiba busy, ngithathwa isikhathi, but abazalwane bangasuferish with these things. And then that's the number one, that's the first one. The second one, making love, i-intimacy laphana, uphupha una this thing, right? Number one, kusuke kugcwaliswa iduty yomshado laphana kulezi zinto zamasiko nama the cultures and all that, nokushiselwa kwabantwana impepho na yonke lento beyiswe emisamo and all the kind of thing. Amadimoni those times, labantwana laba abantwana bala ekhaya basuke benikelwa kwi-rulership yamadimoni. So in one way or the other, most of these things ezenziwa kuthiwa izinto ze-culture namasiko, in one way or the other, ey'ningi zazo ziyimishado, eziningi zazo ziyi-dedication to evil spirits. And then amadimoni-ke ngalesikhathi ubaba kazi yena ngalesikhathi epresent abantwana bakhe noma ebenzela imisebenzi yey'mbeleko ney'mbuzi, kuhlatshwa kushiswa iy'mpepho laphana, amadimoni ayafika vele amchoose umntwana ukuthi lo kuzoba wami and all that. So leli dimoni likhula vele lihleli ilona leli later eliclaima ukuthi liyidlozi lakhe lo, and ubone nakhona ukuthi liyamhijacka lo, limdistrap impilo yakhe, nasesikoleni uthi uyafunda lingafuni, selifuna ukuthi manje libonise ukuthi yimina engimphethe lo wami and all the kind of thing. So ke now laphana ke masiphupha si, in actual fact naye abantu abamnyama kuphela, all over the world you meet guys from every part of the world besho bethi, "Hey, I know about the wet dream." I-wet dream ayiphushwa abantu abamnyama kuphela, iyaphushwa ibona bonke abantu emhlabeni. And ukubona ukuthi ama-spirits asuke in charge kulabantu mabekhula, mabefika kulawo mazinga lawo, kuyaye kuthathwe njenge-part of life ukuthi they gonna engage, yes. And that engagement kusuke vele abekho abantu. Uyasho uNkulunkulu uthi ningenzi ucansi ningashadile. So amadimoni nje befika nalo arobheke, aphaphame sekwenzakalile lezi zinto, yingoba vele you are a wife or you are a husband of an evil spirit. That is why ambanye, what, well, not all, but abanye babantu masibakhulekela ngalesikhathi bemanifest, sometimes amadimoni ayakhuluma, sometimes ayasho futhi ukuthi mina ngishadile mina. Mina ngishadile nozibani. Kwesinye isikhathi uMoya oNgcwele ukathi kumina, buza amagama, uzozwa amagama azophuma lapho lo muntu athi ushade naye, names ezingekho in the vocabulary yomuntu and all the kind of thing. So ke abantu kabaningi emhlabeni, they do have spiritual spouse, abantu abaningi emhlabeni, and ba unaware, abazanga ibona futhi lama. Now mawuphupha kulele ebusuku that you are doing izinto zabantu abashadile, usuke vele wenza leyo into. Now, number one, usuke uqinisa umshado wakho nedemon, kodwa wena usuke unaware. Idemon lisuke libonisa ukuthi ngikhona and imina ngiphethe, imina ngishaya u5 la, imina ngishaya isicathulo. Why? Akuwena ebusuku ohambayo noma ozamayo ukuthi ulifune idemon, ulibambe, ulale nalo. Yingakho yilona elisuke line authority over you, because when usukulele thinking ukuthi you are on a sleep, but lona, because idemon leli liyindoda yakho noma liwumfazi wakho, ilona elikhola shots, ilona elishot manje service sex, manje sukwenza this and all that kind of thing. And then those things are very, very dangerous. Now they also ke are the things eziconnected, njengoba ngisho ukuthi scam sikaSathane wasenza kudala and has been around for quite a long time, and abantu these things must be taught to them. That's number two. Number three, kulawa ama-dream lawana, ila futhi oku-introducewa khona izinto ey'fana no-gayism nama-lesbians, because leli demon alinqeni ukulala nomfana. Let me tell you, not in a bad man, I say this with respect out there, I have met young boys and young men abashoyo ukuthi ebusuku khona into efikayo ingibambe, ingenze ucansi, right? And then now usuyabona ukuthi, oh, those times kusuke kwenziwa lawo ma-initiations lawo, because they will penetrate a boy at their back. So usuyabona ama-demon vele asuke se-corrupta ngampela umuntu okwangempela. And those things, ungacabanga ukuthi ziphelele emoyeni, as time goes, that is why uthola 1 2 1 2, kwesinye isikhathi, hayi bo, umfana lo nangu sekuthiwa intombazane. Kwesinye isikhathi vele ekhula, it's a certain age, he has been attacked by those spirits. So they're very, very dangerous. Now we need to, that is why ngithi abathakathi nezinyanga nezangoma, they must now they must know these things ziclear manje. Ekuqaleni bebethi basiza abantu, kuthiwa isiphiwo, kuthiwa yini, kugcwele imikhovu la emalokishini ehlezi nabo, kugcwele otikoloshi ababanika abantu, kuney'nyoka lezi esihlezi nayo la emalokishini. So leyo into must come to an end, and I warn them, the great fire, uzozibona izinto ezizokwenzakala and you will remember me. And I say this also with loving them to repent, those people, because ekuqaleni bebekade berepent. So these things ke, they will initiate ke human beings into many different things during the night. They rape men and women, they rape our children, evil spirits, when they come at night. Nakhona lapho nawe nomuna leyo we-dream usuke ungavumelananga nawo, uyarojwa nje khona laphana on your sleep. And how do we, but we do have i-evidence ukuthi lento esuke yenzekala ngempela, ngoba uvukayo uvuke kuleso simo ngempela sekuthi khona umsebenzi okade wenziwe. So that's a very, very dangerous dream. Those such dreams must never be dreamt by abazalwane. Those spiritual spouse and all the kind of thing must be destroyed. And then let us continue. Right, I know ukuthi with one dream interpretation, it is due to time, I can talk about that just one dream, pages and pages, but due to time, so that we may cover everything. Now, khona abantu abaphuphayo ke bejahwa, phupha ujahwa abantu, uphupha ujahwa inyoka, uphupha ujahwa izinja and all the kind of thing. Ngizokuxoxela enye into ongekuyibelieve. A long time ago, kwindawo engingahlala kuyona long time ago, I will dream izinja, inqwaba yalezi zinja ezi-brown lezi. Hey, lezi zinja lezi. I was not a pastor at that time, I was just a young businessman. Hey, lezi zinja, they gave me hard time. And then I will try sometimes to fight them, I will try sometimes ngizame nokubaleka, kungabalekeki and all the kind of thing, until one day the Holy Spirit of God wathi, uMoya oNgcwele, libize igama likaJesu la ephusheni and ubulale lezi zinja. I'm telling you, ngathi I prayed for that. That is one other thing abazalwane kumele sikhule ukuyenza, ukuthandaza ukuthi ephusheni ube sober. I'm also going to explain more about that as we go along. Now I call on the name of the Lord. Lezi zinja zahluleka ukugijima, zajikajika la. I'm telling you, ngangiyibamba ngey'nsela zazo, ngiyishaya phansi. Now, I then loved those dreams because zasezingihluphe kakhulu. Ngangithi noma ngilala ngithi, hey, zifika nini? Ngifuna ukuyiqeda. Nalezi ezazingihlupha kudala engathi zingaphinde zifike futhi. And then they continued until one day a young boy athi, umfana omncane, hey, lapha ekhaya izinja zikagogo, ugogo akekho. Ugogo kufika i-ambulance emthatha, usesibhedlela. Hawu, yindaba? Hayi, izinja ikagogo ziqale zalokhu zifa, ezinye belokhu zifa, ugogo naye wavele wagula, wagula into esabekayo. And then, cut the long story short, uyabuya ke vele, sasibonana lokho, masibonana nje, and I knew her as a child of God as well. Come when she came back esesimeni singesihle, and then he spoke to me, he told me, he said, "Hey, I'm so sorry, kwenzakala iphutha. I wasn't didn't know, I wasn't attacking you." And it was just an excuse, but she confessed to that those dreams, she was behind those things. So these are real things, and as I teach about these things, I teach about these things from the life experiences that it happened. Remember, last time I also shared to you ukuthi every night I will go to spiritual wars, every night, every night, even during the day, every night. And I didn't know ukuthi uNkulunkulu was preparing these times, and sometimes I will complain sometimes, and I ended up loving nami ukuthi, hey, at least ngiwinile izolo, at least namhlanje mangiyolala. Every night I will go through those, and then God grew me as time goes. So ukuphupha ujahwa inyoka, uphupha ujahwa izinja, inyoka, abanye baphupha bejahwa umkhulu baba nogogo baba. All those are the things that I've explained before ukuthi the evil spirits, amadimoni ayakwazi ukuthatha isimo somuntu and all the kind of thing. So ukuphupha ujahwa umzalwane is very, very dangerous, and kusuke kukuthatha futhi kukubeka kwenye i-level ye-captivity. Ngalesikhathi uphupha ujahwa, ngithi ukuphuphe udla ngelanga uphupha ujahwa, usuke uthathwa ufakwa kwemanye ama-level wama-cage la ufike ukhiyelwe khona, njengoba usuke ujaha, usuke ujahelwa lokho. So it's very important, abazalwane, such dreams, they must not happen in their lives. And then uphupha ubulewe noma uphupha ubulawa, kodwa abazalwane abafonile nabo, and I also know those dreams, and ukuphupha ukubulawa and certain parts of your bodies maybe is teared apart and all the kind of thing, that is also a very, very bad dream. You mustn't dream like that when you are a child of God. I'm not saying ukuthi it's your fault to dream like that. Angithi lawa ama-attacks enziwa my evil spirits as they corrupt a human being. And then lapho vele kusuke kubulawa izinto vele in your life, zikhona izinto zakho, your successes, your breakthroughs and all that, your blessings, zisuke zi-attackwa when you dream ubulawa and all that kind of thing. And then the next one, the naked in public, that's also a famous dream. Abazalwane bayaphupha bengagqokile in public, all right? Nabantu nje bayaphupha bengagqokile in public. That's a very dangerous dream. Now laphana in that dream kusuke kuthathwa your dignity. Manje nje, Mr Chris, mangakhipha la sikuhluba, ubanjwe la, uhlutshulwe, uhanjiswe la public, dignity yakho is stripped away, your honor, you, I mean, and the respect that must be given to you isuke strip away. So uma uphupha unjalo vele your dignity isuke strip away, and there are places ofika kuzona, kwesinye isikhathi yenzeke live, khona ezinye indawo othi uyafika bavele bakuthathele phansi, wazi ungenzanga lutho, yazi bavele bakunyatsa ungenzanga lutho, kwenza ukuthi unyatso nje umuntu ungamsuki ungenzanga lutho kuyena, uma ngaluthi hayibo kwenze njani, ufike kwenye indawo uthathelwe phansi ngale ndlela le. Asali kuhle ukuthobeka nokuyithoba and all that is a beautiful thing, but kuyenzekala kwesinye isikhathi u-attackwe with the thing. Now lapho ngaleso sikhathi lowo muntu ispirit kuyena suke sidemonstrate ukuthi it's done and you got no dignity and you're not going to have. Now that gets stretched into your works as well. Imisebenzi oyenzayo ayizukuba ne-dignity. Your family is a family man, you got a wife, your wife will never be respected, your children and all that kind of thing. How they can be respected ubaba wabo ehanjiswe enqunu in public? Kwesinye isikhathi uzibone nalapho kuleyo likhuzana, kulelo phupho lelo, ubona abantu abaziyo bebabaza abanye bathi, "Hawu, zibani, kwenze njani?" Ubambe la ubamba khona uzame. Kwesinye isikhathi uliphupha uhamba uwedwa, umangala uthi, "Hayibo, angigqokile icathulo, hey, kwenzani icathulo zami?" Uthi uyabheka and all those, le icathulo kwenayo iwest, le icathulo, your destination is tampered with, your things, indlela zakho kumele uhambe, your breakthroughs, iminyango wena kumele uhambe ungene kuyona, uma uhlutshulwe icathulo lezo zisuke zingeyisangene wena leyo minyango, lawo ma-achievements and those breakthroughs zisuke zingeyisahlangana nawe, zisuke seyithathiwe iy'hlangu zakho zanikezwa omunye umuntu. Those dreams are very, very bad, and children of God, there is why ngithi uNkulunkulu akekho happy ngabathakathi. Lento angifuni ukuyifihla. Akekho futhi happy ngama devil worshippers, akekho happy futhi ngey'nyanga uNkulunkulu, ngoba izona lezi y'nyanga ezithwalisa nabantu. Even today abantu bathwele all over the show, nabafana abancane namantombazane amancane bathwele, bahlala ney'nyoka laphana emalokishini, kugcwele la elokishini, all kinds of evil spirits and all the kind of thing. That is why ngithi lo mlilo, I pray to God ukuthi lo mlilo lo mawusha ungakutholi on the wrong side, ungakutholi on the wrong side, because mawukuthola on the wrong side, you won't make it, we won't make it. And then as lazo zangoma nalabo bathakathi bezowuzwa lo mlilo ubhebhezele ukuthi yes, run to the church, run to the pastor, go confess your sins there, go receive Christ there, because siyazi ukuthi abanye balabantu abathakathayo abakhoni ukuyeka ukuthakatha. Abanye ba-initiate bebantwana besaphathwa, bagcatshwa la ngemuva, bagcwatshwa uhlanga, ugogo ndini loyo noma umkhulu ndini loyo wafaka inyakanyaka la enganeni, ingane ikhula nje ifuna ukuthakatha, besadlala nje bebancane la, ifuna ukumosha impilo zalaba abanye, ihliphize zonke izinto zalaba abanye. Simangala ukuthi awu, lengane njani, kanti lengane ya initiate a long time ago and it's a generational thing ekhaya lakubo and all that. So those things must come to an end. They can't not. The church and God himself is so angry about those things. As we preach the gospel, please listen to the word of God, repent, receive Christ as the Lord and Savior. Nakulaba ababanjwe le mimoya khona, abandizayo ebusuku, abafundi abasafundi, it's not a simple thing ukugibela imfene ebusuku. I remember the one day I will share, sasihlala kwelinye ilokishi kudala, kwakunemfene yakhona eyaziwa kunanomama nje besiqala ukuba ugogo wayemnikazi waleyo mfene. I didn't know, I was new in that location. Kwenzakala saxabana nomfana bakhona laphana, kuxatshanwa naye. Ngizwa sonke le story ke, sesixabanile naye, sashaya isibhakelo. Ubaba ongizalayo was a professional boxer, so masakhule he will teach us ukuthi kuliwa kanjani and all the kind of thing when it comes to ibhakelo. Now I took advantage of that young guy, kanti this guy uyena okhola ama-shots la elokishini. Kuyaziwa ukuthi nganika abantu, wamthinta, uzobona ebusuku into ezokwenzakala kuwena. So all those things, umlilo ngalikathi uwuzwa umlilo noma uwumthakathi, lo mlilo engikhuluma ngawo namanje izangoma ziyawuzwa lapha ey'ndumbeni. Lo mlilo lo ngeke ukwazi ukusitoshwa umuntu, nanawo amatikolosho namikhovu, yonke lento le ngeke ikwazi, nalezi iy'nyoka ey'lapho ngeke zikwazi ukustopha. So please repent kusakhanya and kuzodabukisa. Mr Chris, you will remember me, and I know with some of these people, they will come here to confess that fire, that ifikile umlilo endumbeni yami ngampela. Lo mlilo umfundisi ade khuluma ngawo is alive and it is true, and I declare the mighty name of Jesus with no, and I know men and women of God, they will be joining this very declaration ukuthi lo mlilo awusho vele phela, lo mlilo kumele ushe, ngoba akumelanga ibandla kudlalwe ngalo, akumelanga ngitsarwe ibusiso, kurojwa abantu nangale ukuthi bayibandla, even in the communities. So that the very, very dangerous dream. Dream naked, dream stripped of your clothing, your growth is taken away, your dignity is taken away, your success is taken away, your achievements, everything is taken away, and you are also, your soul naye ke enye dangerous, your soul is also initiated into witchcraft ngaso leso sikhathi. Abathakathi abahamba benquna ngithi, Mr Chris, ngalesikhathi nawe. So now it is in two way ke lapho. Kuyenzakala ukuthi vele ekhaya way back makucheckwa le muva khona owayithakathi, makungenjalo njengoba wena ukuhlutshulwe ebusuku banqunu, amademon a-introducer, a-initiator your soul in a manner ukuthi the generations to come, there will be umthakathi kuleli khaya. So it's a very, very dangerous dream. It's a dream that need not to be dreamt by abazalwane, and then it destroys your future, destroys many things in your life of a person ophupha lelo phupho. I trust God that as these dreams have been explained now, many believers out there are going to be set free. Flying, all right? Khona phupho, flying now is in two ways. Khona lo phupho ujahwa bese kufika endaweni engathi isiwa kancane, bese uyagxuma, uthi uyagxuma bese uvele uyandiza, right? Wena ucabanga ukuthi unqobile, ha ene you are in the plane of the evil spirits. Nala undiza ufike uyohlala khona, uyayusho uma usuvukile ukuthi hey, ngafika kwenye indawo engingayazi, ngama khona labantu angibangi ngisabona lapho. Haya, kwesinye isikhathi uvele hayi ukuthi usuke ujahwa lokhu kujahwa, ucabanga ukuthi wena uzobashiya, usukuyiswa la undizela khona. That's the sad part. Now, it is divided ke into, there is, I was once in another spiritual war where I walked on air. It was by God who did that. Now, it is different than when you are empini ulwa, the spiritual wars that you may maybe not touch the ground at certain times. As you fight the spiritual wars. But leyana yokujahwa ubaleka naleyo kuvela uphupha undiza, ungazi ukuthi uthi nje ngibona ephusheni, ngabona ngayibona sengindiza nje, nayo is not a good thing. Some other times njengoba undiza nje ugitshelwe, some other times and i-transport kuyiwa ngawe la okuyiwa khona. So such things, they must not take place. And then another trim to trim, all right, it's fine, and to dream ulahlekile, all right, ulahlekile ukhala laphana, and all those dreams are very, very dangerous dreams. They must never be found in the life of a child of God, because ngalesikhathi uphupha ulahlekile, amadimoni asuke eveza. In actual fact, kwezinye ikhathi kuba umusa nje kaNkulunkulu, akuvezela uNkulunkulu ukuthi the true you is lost. You are not where you're supposed to be. You are not the person esimbonayo, esikubona manje. So those things, they must not happen in a life of a child of God. To dream of dead people, dream of dead people. Khona abantu abaphupha abantu abafile. Mawuthi ulala nje, phupha umalume usashona, phupha ugogo usashona, phupha ubani usashona, and all the kind of thing. All right? Now all those dreams are very, very bad dreams. Kusuke nalapho kudemonstrate ukufa kwezinto zakho nane initiation ekutheni wena kumele ube some kind of a medium to connect abantu abafile nabantu abaphilayo. So such dreams are very, very dangerous, and such dreams are the scams of the devil. Those are not normal dreams. It can't be normal ukuthi uphuphe ubulewe. It can't be normal ukuphupha unqunu. That's not a normal dream. So all those dreams are evil dreams, and all those dreams must never be found in a child of God and in kumzalwane. Laphana mawuphupha abantu abafile noma abantu asebehamba emhlabeni, it is true. I explained indaba yeyingelosi ukuthi mayidala uNkulunkulu, ingelosi iyakwazi ukuthatha i-form of any in line with where ingelosi ethunywe khona. So ingaba umuntu, ingavela kuwena, Mr Chris, umfundisi Ntuli, ingelosi, and then and etc. But now ngesimanga sokuthi that is not an arrangement of God, amademon mayixoshwa le i-characteristics zawo awahlwithwangwa. So yiwo lawo avezwa avelayo laphana ebusuku masilele, livele liwumkhulu wakho, uzusho nothi ubefake lela bhantshi lakhe umkhulu eli-brown leli lashala ngalesikhathi ebhema ugwayi wakhe and all the kind of thing, and amanipulate i-voice kamkhulu, akhulume exactly njengomkhulu. So all those dreams. Now I will say, but kulawo maphupho lawo, when you dream of abantu abangasekho, I will encourage you to talk to them when they often come, but I'm going to explain it now. Right now, what to do then, because that's the most important thing. I can explain many dreams, but what to do, kufuneka phela sibe ne-solution. Is like umuntu okhuluma ngezangoma nabathakathi nani nani, uthi banjani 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 banjani, and then besisala lapho engazuthi manje kudunyiswa bona, kubatshazwa ubukhulu babo, kubatshazwa nemkhilungane yabo. No, we cannot end up there. What to do now? You'll remember in the book of Luke, it's not only in the book of Luke, uJesu uthi nina ngininikeza amandla, we are given i-authority. Bese ethi uJesu in the book of Matthew 18, athe nikubophe emhlabeni kuzoboshwa nasemazulwini. Abazalwane banga-understand, ayikho into esiyoyibopha kwi-throne. Thina le kwi-throne, uyobophani kwi-throne? Kwi-throne la kuhlezi khona uNkulunkulu, asikho isono ezulwini, in heaven. But now uJesu mayekhuluma kanjalo, ukhuluma la emkhathini, ukuthi la emkhathini, below the clouds, yila vele kuleli zulu esiyobopha kulona izinto. Because why? The book of Ephesians ithi silwa with principalities, and zilaphana vele emkhathini. So ikhona la esibopha khona izinto, ikhona futhi lapha emkhathini la ukukhandwa khona wonke lamaphupho nazo zonke lezi zinto ebekade zenzakala. Nabo ibandla linikwe i-authority ke ukuthi likwazi ukuthi li stand against these things nokuthi likwazi ukuthi li rule in a dream ibandla. Hayi ukuthi le authority sinikwe yona masibhekile kuphela during the day. Even in our sleep we are still given the authority to rule in there. Kunabazalwane abaye baxoxele bathi mina ngiphupha izinto zenzeke, nabantu nje abanye, mina ngiphupha izinto zenzeke, mina maye ngaphupha i-accident, mina ngaphupha umalume bemdubula endaweni ethize, ngampela savuka one day, 2 days, bamdubula umalume and all that kind of thing. All right, now what do you do when you dream such a thing? I said last time, ma uphaphama akuchazi ukuthi iphupho seliphelile, iphupho ma uphaphama. All right, now we must pray ukuthi in a dream uNkulunkulu akwenze ube sober, right? Makwenzakalile wangakwazi ukuthatha i-charge laphana in a dream, wangakwazi ukustopha labantu abadubula umalume, ngoba because mawuboniswa lezo zinto, uNkulunkulu usuke kwambulela izinto eziplanwe le emkhathini, athi azi lezi zinto uzodila ngazo. Unfortunately wena usuke ungazi ukuthi kumele wenze njani. Now lamaphupho owaphuphayo and mawuchecksisa. Yilawa ayenzakala ngempela, yilawa amabi vele lawa okuhlaseleka. Uyaye uphuphe unemali but ugcina ungabanga nayo imali. But uma uphupha leli lokubulawa kwabantu, bayabulawa ngempela. Now uNkulunkulu ke, a child of God, lapho umzalwane usuke unikiwe, we are given by Christ Jesus our Lord the authority in all spheres of life. Now ngalesikhathi ke uvuka kulelo phupho, mawukuthi awukwazanga ukulicontrola laphana ephusheni, mawuvuka kulelo phupho, you still got the right to stop those things in the mighty name of Jesus, to disqualify those, because lawo ma decision ilawa asuke ephuma lapho usuke uboniswa izinto eziphuma ngamajaji obumnyama kuma spiritual courts below the clouds, ukuthi sekuphuma i-judgment ukuthi Mr Chris ngeke lishone ilanga lakusasa esaphila, iphumele emkhathini, and then aphuphe umzalwane, aphuphe Mr Chris mhlawumbe egubuda nemoto noma elimala in a way. Lo mzalwane lo uphuphayo unikezwe i-authority to stop that thing. Are we together there? So ngalesikhathi uphaphama lapho, ngoba iphupho lisuke lisaqhubeka, that very file isuke isavuliwe, ngasikhathi uphaphama lapho, you must stand by your feet and disqualify and rebuke that dream, ukuthi akekho isifo khona. Baphupha kunomngcwabo ekhaya, ngempela kudlule 2 weeks kuvele kuvele isifo ekhaya. So ngalesikhathi uvuka kumele usho ukuthi, "In the mighty name of Jesus, akunasifo esizokwenzeka la. I'm given authority here on earth and in heavens and here on earth. Engikubopha la kuboshwe nasemazulwini." Lokhu kugetshengwa noma lokhu rape, omunye uphupha kurape umntwana wakhe, ngempela kudlule 2 weeks, 3 weeks arape umntwana. So those things, umzalwane une authority, une power to stop those things there. Makwenzakalile wangakhona ukukhumbula kulona iphupho, mawuvuka you still have the authority because those files were opened to you. Now you still have the full authority to stop those things and to control those dreams in one way or the other. It's very, very important. Now, as due to time, I will come and touch on other parts of dreams and explain more dreams. Khona amanye abazalwane abafonile bawabuza amanye amaphupho. I will come and explain those, but now, due to time, I rather leave abazalwane nawo umkhuleko lo wama dreams, and then I wrote everything down. And then please, ekhaya siwubhale njengoba sizobe silalele, sibhekelele, siwubhale, sirewind la esingazonga khona kahle, sirewind, silalele kahle, siwubhale phansi. Uthandazwa vele, ufundwa ngoba mude lo mkhuleko. Are we together there? Yeah. So I'm going to read through. I will try to run quickly. Abazalwane bazo understand. This is the prayer to recover your destiny, the prayer to break all these things ezisuke zenziwe kuwena mawulele and all that. Now, it's important. Before we pray this prayer, please, igqoke full armor of God. The full armor in the book of Ephesians chapter 6, igqoke ibhande liqiniso, isivikelo sesifuba and all that. Zigqoke lezo zinto even before you do this prayer. Even with that deliverance prayer, please ungayenzi ungagqokile izinto zempi. It's very important. Now you go this way. You say, "Father, I come before you, brother, my Lord, I come before you in the mighty name of Jesus Christ. I come as your child. I come as your child, purchased by the blood of Jesus Christ, sealed by the Holy Spirit of God, seated in heavenly places far above every principality and powers. I thank you for opening my eyes during these very last days. I thank you for revealing the mysteries of what has been happening in my dreams. I thank you, Lord, for exposing the operations that have been robbing and stealing my destination while I am asleep." This prayer, they must write them down. "Right now, in the mighty name of Jesus, Christ of Nazareth, I address the dreams that these dreams must be addressed. I address the dream that I have been fed or I have eaten evil foods served by forces of darkness. I reject every meal I have ever consumed in my dreams. I vomit by fire every food that has entered my system. I break every covenant that was established through dream feeding. I cancel every assignment that was programmed through cursed food. I declare that my spiritual digestive system is cleansed by the blood of Jesus Christ of Nazareth." This prayer, I will be too soft when you do this prayer. Let us continue. I address every intimacy or every intimate dream encounter I have ever experienced. I reject, rebuke, destroy, and divorce every secret spiritual marriages over my life in the dream realm. I cancel every covenant, every soul ties that was established through dream intimacy. No spirit that will ever have any claim on my body, on my sexuality, and in my reproductive destiny. I cut the head of the spiritual spouse. There, you must really mean to cut the head of the spiritual spouse. Yeah. Awuyiceli leli demon ngoba uma uzothi uyalicela vele ngeke lize lihambe. Lizohlala. Lizoba ile ndoda le yeah, I can't even say an abusive husband or abusive wife, but ngeke lize lihambe. So you must make clear these things. I cancel every covenant, every soul ties that was established through dream intimacy. No spirit that will ever have any claim on my body. Alikho idemon kumele lifike libambele umzimba wakho noma kanjani mawulele ebusuku. On my sexuality, akunademon eline right yokuthinta lapho ongamelanga kuthinte khona omunye umuntu without your consent. And I cut to the, yes, on my sexuality and in my reproductive destiny. I cut the head of the spiritual spouse. It all ends today, right now, in the mighty name of Jesus, as I release fire of the Holy Ghost to finish you up in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Is very important. Lam idemoni kumele li-understand lento liyazi. I address every intimate dream encounter I have ever experienced. I address every dream that I was taken back old places. Uyakhumbula lamaphupho uphuphe kudala usemncane usasesikoleni and all the kind of thing. I address every dream that I was taken back old places. I break the power of every ancestral covenant that pulled me backwards, and I eternally, completely cut every tie to my father's house, to my mother's house that limits my progress. I cancel every generational curse that was reinforced through regression dreams. I declare that I am a new creature in Christ Jesus our Lord. I am not bound by where I come from. I am defined by where God is taking me. I'm not bound. You're not bound ukuthi wawuyini kwakwenzakalani kudala ungakahlangani noJesu, but you are bound by where God is taking you. I address every dream where I was naked or stripped of my clothing and my shoes. I recover my stolen glory right now in the mighty name of Jesus. I take back every ounce of my dignity that was removed from me in dreams. I claim every portion of honor that was stripped away from me. It's very important. It's very, very important. I totally restore every piece of authority that was stolen. I declare that I am clothed with Christ Jesus our Lord, with the power that comes from on high, with the Holy Spirit of God. I am dressed in righteousness. I am covered with the garments of salvation. I address every dream that I was chased, attacked, or killed. I cancel every death sentence that was pronounced over my destiny. I reverse every termination that was executed in the dream realm. I resurrect every opportunity that was killed, that was stolen, that was disrupted. I revive every relationship that was murdered. I raise every business that was assassinated. I restore every blessing that was destroyed. What the enemy killed in my dreams, God is resurrecting it now in my real life. I speak to the gates of my dreams right now. I declare that from this day forward, my dream realm is sealed by the blood of Jesus Christ of Nazareth. No witch will enter, no demon will operate, no thief will steal in there, no a spirit of darkness will have any right in my dreams. I deploy the angel with a flashing sword at the gates of my subconscious. I command them, for I am given authority Through Jesus Christ of Nazareth, what I bind on earth will be bind in heavens. I command them to arrest every intruder and return everything that has been stolen over my life. As Jesus Christ has made clear in the book of Luke 12:49, I have come to make fire. Therefore, I activate the declaration of devouring fire, the holy fire, the fire of the Holy Spirit right now. I release the Holy Ghost fire over every spiritual pathway that was or that has been built to my life. Through dreams, ngiphosa umlilo okanye ngithumela umlilo obhuqayo, oqothulayo, ogqabula amaketango, ohluthula amageyiti nezivalo zawo, ohlephula ubulale wonke amabhodi obumnyama nazo zonke iy'nkamba zamanzi amnyama, umlilo ovutha ubuhanguhangu, umlilo ongekunqandwe umoya noma umuntu. In the mighty name of Jesus, I release fire over every altar that has been erected against my life through dreams. In the dreams and in physical life, I release fire to those altars. I release consuming and devouring fire to the fire of the Holy Spirit that traces back, oh Jesus, that traces back from the very source of every attack in my life. The fire that consumes the whole infrastructure of witchcraft that has been operating in my life. The last one. I declare that the fire of God burns through monitoring stations, every gathering places, every deployment center, every planning room used to coordinate attacks against my life. Let the fire burns until everything, until nothing is left, until every covenant, every assignment, and every trace of witchcraft is reduced to ashes of my life. In the very mighty name of Jesus. Amen. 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 Yeah. This prayer is so important. Please, see ekhaya. We're going to be praying this prayer. I'm telling you. Lo mkhuleko nawo same story.